Mwa, toudabor, se Geraldo Pierre, pianis. E bon, antan ki coach, li enn defi vreman, parski bizin met de dimoun ki pa abitie zwe ansam, kolabor ansam, reget inpe zot bann aranzman mizikal. Bon, sa pe pas mari serye, nou gagn enn premie rankont deza. Enn sel lespri, enn sel motivasion pou fer sa kafe kiltir la. Bon, alafin di zour, mwa, zafer la bizin sonn enn, bizin, se pa nepli ena Mister Love enn kote, Laura enn kote, non, tou bizin enn sel, fer mem lamizik. Latanier Bochouri Boys, wi, se kouma nou dir, bann veteran de lamizik lokal. E deza, sa fer gran plezir parski mwa, depi mo zanfan, mo pe ekout sa bann dimoun la, mo tann zot, mo touzour apresie zot langazman dan lamizik. Me, wi, pou dir travay avek zot, se enn gran mo, hein, parski bannla, zot kanmem, inn ariv lor zot nivo. E ti ase konplike kanmem. Ti ase difisil parski zisteman kan enn ariv serten nivo, pou fer zot redesann, kouma dir, vinn fer miskilasion, kouma dir, enn tipe dan lamizik. E se enn tipe difisil pou sa bannla. Me kanmem, nou resi kanmem trouv le mwayin pou kapav, kouma dir, amenn sa kouler inpe modern la dan zot lamizik. Me se plis enn partaz, nou pran vibe la ansam, kote ena pou korize, nou korize, kote ena pou remet serye, nou remet serye. Nou amiz nou, kwa, tene. Ena boukou zafer pou montre zot an term de san, parski zot deza de santer, zot sant mari bien deza. Se plis pou met an plas spektak la, e bann aranzman, e si zot pou ena enn ta travay pou al fer, bizin al aprann morso zot kamarad. Defi partikilie ki bizin fer fas, se sirtou, la, li enn problem de karakter. Nou travay ek enn bann dimoun ki ena zot karakter, e la, nou bizin konn zere. E sa, mo panse, wi, lor la, mo ase for lor la, parski bien souvan, mo arive, kouma dir, aksepte, mem si zot teti, mo aksepte sa teti la kanmem. Le kote oriantal ki aporte dan sa zafer la, se, anfet, li deza existe, hein, li deza la, e se zis sa tous, zisteman, lakse di modernism avek loriantal, me dan enn manier enn tipe pli, nou dir, groovy. E se vre ki se enn travay ki mo deza ena lexperyans dan lafro-oriantal. E la, seki pe deroule la, se enn, wi, enn sega oriantal, la, anfet, bann mizisien la, zot tou konn zot travay. E li exis sa zafer met ansam, fer resi instor lakonpreansion pou ki tou dimoun, parski nou pa get nivo, pa nivo. Si enn dimoun, li inpe pli feb, nou bizin kone ki li konn zwe, e fer li zwe seki li konn zwe. Si enn dimoun inpe tro for, nou bizin fer li kone ki li tro for, li bizin vinn zwenn ar nou. Me dan lansam, kan nou la, si nou tou kanmem donn, nou partaze, nou partaz nou konesans, esey rann bann zafer mwin konplike. Souvan, artis, nou ena tandans ki bizin fer enn espes demonstrasion dan lamizik, me non, se pa sa. Le vre, se trouv lemosion, trouv bann lespas, trouv bann zafer ki kapav. E se zis bann ti zafer koumsa, bann ti detay ki mo aporte, ki fer ki ena bann ti sanzman. Me nou pa'nn fer tro gran sanzman lor sa dernie travay nou pe fer la, parski, bon, mo dir, wi, bann veteran, enn lot manier sa. Sak fwa ki mo travay avek enn group dartis, se enn plis dan mo lavi, sa, se enn plis dan mo konesans mem, parski mo pa zis vinn montre, me mo osi vinn aprann. E ekoute, sa, se enn zafer ki tre inportan, sa, se ekoute. Donk, mo ekout lezot, e parfwa, mo gagn bann lide atraver seki zot pe dir, non pa seki zot pe zwe, me seki zot pe dir, parski ena bann zafer ki souvan boukou artis pa tande. Se kan ena enn sante pe deroule, lamizik bizin akonpagn sante la. E donk, ena enn tex ki pli inportan ki lamizik la. E donk, fode tann tex la, fode tande ki pe dir, e kan pe kone ki pe dir, nou kapav poz bann enn ti travay ki bizin pou fer tann li bien kouma bizin. Linisiativ Phoenix Bev atraver Kafe Kiltir, li enn mari zoli lide kot de artis kolabore, de artis ki rien a vwar, sakenn fer zot zafer, zot vinn ansam pou fer enn nouvo travay, avek enn nouvo laranzman, avek bann mizisien deza ki zot pa abitie zwe, parski se tout enn seleksion lekip. We, li mari ni sa, tenir. Di moman ki tou lespri ansam, tou fer enn, mari ale twa. Me mwa, deza, konsey ki mo ti pou donn bann zenn, si vremem zot interese pou fer lamizik, fonse fer li, parski lor lasenn, kan to pe zwe, li tout enn vibe, li tout enn amizman, to pe, kouma dir, to pe enjoy sa moman la. Bon, li tout enn travay osi, a deryer de sa. Donk, li amenn zis bienfe, ofet, parski o final, kan to konn tou seki to ena pou to fer exakteman la, lor lasenn la, to zis pran plezir, to zwe bien. Bann zenn, enn ti mesaz pou zot, se ki mo santi ki pou ena enn revolision kiltirel dan pei ki pou deroule. Donk, se enn lokazion extraordiner sa, parski pou gagn sa bann sans pou gagn boukou plis lasenn, boukou plis mwayin exprim zot. E pou sa, zot bizin travay kreasion, inportan. Kreasion e vinn dir bann zafer serye, parski nou pe bizin, on va dir, kiltir Moris pe bizin anrisi ankor. E pou sa, nou pou partisip dan sa rises la, partisip ladan, amenn bann bon text, e amenn bann lamizik zoli, sinp, e konplike si zot anvi par moman dan lamizik la, me rann li sinp, fer tann zot mesaz, e konpoz dan sa direksion la. Parski Kafe Kiltir, par exanp, se enn plato extraordiner pou tou, anfin, Phoenix pe ankouraz, Phoenix Bev pe ankouraz tou bann zenn ki ena zordi, ebe, sorti. Me li pou al ankor pli lwin sa. Sa, mo krwar ladan. Li pou al pli lwin ki Phoenix Bev apre, li pou vinn enn zafer nasional, mo panse ki, kan zot pou al rann zot kont a kel pwin lakiltir pe bizin. Ena enn ti retar a ratrape, nou pe bizin sa. Nou pe bien bizin sa.